Kaj da? Sulle on ju sünnipäev, ma veel jõuan, ma veel jõuan! Ma esitan sulle loo mitte sünnipäev, vaid spordipäev! Käes on spordipäev, see on tore päev! Saatas võistelda, ennast tõestada! Käes on karika, kaelas medaali, keha higine, kurk on jalune. Käes on karikad, kaelas medaalid, keha higine, kurk on jalune. Fos jõutari! Nüüd, kuna meie kehad on igised, siis ma kuulisin, et sulle meeldib saun. Võibolla väike saun. Põli õnne sulle sünnipäevaks, Kaido, põli õnne. Me jõuame kohe sauna.